أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yer nou ti aprann enn tipe konsernan bann leson ki ena dan, depi hijra Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zordi, seki nou ena avek nou, se so lantre dan Madina. Donk, parmi bann leson ki nou tire ankor yer, seki nou ti dir, se Abu Bakr Siddiq, li, kan zot ti pe ale, nou dir parfwa li ti par devan li, parfwa li ti dan so drwat, parfwa li ti dan so gos, parfwa li ti par deryer li. Rasoul dir li koumsa, "Kifer to pe fer sa?" Li dir, "Ya Rasulallah, mo per tansion ki enn lennmi pe vinn par devan," savedir li kapav defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ouswa li pe vinn par deryer, ouswa li vinn dan kote drwat, ouswa li pe vinn dan kote gos, savedir sak pozision ki li finn pran, se pou defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, li montre nou bann sahaba, zot, vreman, kouma zot ti kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, kan zot ti pe fer zot traze, kan omilie semin, zot ti pe zwenn bann tribi, Abu Bakr Siddiq, zot demann li, "Be kisannla sa?" Savedir li pe demann li pou, parfwa kan Abu Bakr Siddiq ti par deryer, li pe demann li, "Rasoul, kisannla sa?" Li ti pe dir bannla koumsa, "Sa, se mo gid." Donk, kan li pe dir bannla gid, ki li pe fer referans li, gid spiritiel, pa gid seki pou montre semin. E bannla zot selman, zot ti pe konpran li enn lot fason. Donk, se enn kiksoz ki nou apel dan din hila. Savedir, kan mo, parfwa mo kapav, san ki mo pe koz manti, mo lintansion enn lot, me selman dimoun la so konpreansion li, li enn lot. Mintnan, e bann Zwif, zot, zot ti dan Madina, zot ti ena verze tam. Donk, premie dimoun ki trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li pe rant dan Kouba par laba, dan sa paraz la, sete enn Zwif lor pie tam. E la, li bon nou konpran enn zafer. Bann Zwif, zot, bann mizilman, tou le gramatin, zot fini gagn nouvel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn fini fane nouvel la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini kit Makka. Savedir li deza an rout ver bann la pou fer hijra. Donk, la, li bon nou konpran zafer. Sa lepok la, Rasoul pa ti pou kapav telefone, dir, "Ah, mo pe vini la." Donk, pa ti ena sa kominikasion la. Me selman, Rasoul, kan li finn sorti, bannla zot, avan li rant dan Madina, bannla zot, zot fini gagn nouvel la. Dayer, Quraysh ti fini met enn prim de 100 samo lor latet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bannla zot ki zot finn fer aster, tou le gramatin, zot ti pe sorti. Enn bon lekip, zot sorti enn tigit andeor Madina, e la, li bon nou konpran zafer. Madina, 1400 bann ane de sela, ti zis enn ti, koumadir, enn ti vilaz. Si nou konpran li, va dir azordi, li ti, koumadir, enn ti vilaz. Donk, bannla zot, zot ti pe sorti, zot ti pe marse, zot ti pe atann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Gete, sipa li pe vini, sipa zot trouv li. E zot atann enn sertenn ler, ziska soley ki, va dir, finn leve, finn koumans fer bien so, a se moman la, zot retourne. Savedir, koumadir, pou zot, li pa zordi ki li pou vini. E dayer, bann ki ti pe vwayaze dan dezer, savedir, kan zot ti pe rant Madina, se sirtou lematin. Bannla ki zot finn fer, premie ki finn trouv li, nou finn dir, se enn Zwif ki ti pe kas, li ti pe kas tam, li ti lor pie, li finn trouv Rasoul sallam, ek Abu Bakr Siddiq, toulede finn met linz blan. Savedir sa linz ki Zubair ibn Awam ti donn zot an vwayaz, savedir bann linz depi dan Lasiri. Mintnan, Rasoul kan finn vini avek Abu Bakr Siddiq, bannla ti krwar ki Abu Bakr Siddiq se limem profet. Me selman, apre, kan soley pe tap lor Rasoul sallam, Abu Bakr Siddiq finn vini, koumadir, pou donn li so lonbraz, pou li kouver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe kouver Rasoul sallam avek enn kiksoz. A se moman la, bannla zot finn realize ki Rasoul sallam, se li ki pe asize la. Donk, bannla, zot finn bien resevwar li, e nou finn dir dan Masjid Quba, Rasoul sallam finn fer apepre 3 zour laba, finn aranz premie masjid, e li finn aranz premie, sa se premie masjid de Lislam. Li 2 semenn avan Masjid Nabawi. Savedir, Rasoul li, Quba li, apepre 10 kilomet avek Madina. Savedir, Rasoul finn aret laba avan, e apre sa, pou li al, pou li rant dan Madina mem. Donk, toulede li pre, pre selman. Sakenn, va dir, zot konn zot kamarad. E zordi zour, kan nou pe koz Madinatul Munawwara zordi zour, savedir, sitan Madina finn grandi, finn grandi, finn grandi, finn grandi, savedir, li finn anglob Quba. Me avan Quba, savedir 1400 bann ane de sela, Quba, li ti enn ti landrwa apar, e Madina, li, li ti enn lot ti landrwa apar, me selman toulede, li pre, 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 kot a kot. Donk, Rasoul finn fini. Apre sa, Rasoul dan Quba mem, li finn, nou ti dir ki li ti pe ede sahaba pou amenn bann ki finn reste, kouma Rasoul so tifi, kouma Abu Bakr Siddiq so tifi, ankor bann lezot bann sahaba ki finn reste. E Rasoul, apre sa, la ki'nn arive, nouvel finn fini fane dan Madina, ki Rasoul finn fini rant dan Quba, laba, e bann la zot ki zot finn fer, zot finn bien abiye pou al resevwar Rasoul, setadir pou ale pou ases li. E kouma nou dir, zot finn ases li, kouma nou dir, enn lerwa. Setadir, bann la finn bien abiye, misie, madam, bann zanfan, kouma dir, ti fet. E bann la zot raporte ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina, sa premie zour ki Rasoul finn met lipie dan Madina la, Madina, kouma dir, ti eklere. Setadir, sa, kan li pe dir ti eklere, setadir sa latmosfer la mem finn sanze, tou dimoun kontan, zwaye, gete, e enn kiksoz ki extra inportan, se ki zot ena enn profet avek zot. Pou zot, sa ti extra inportan pou zot. Sa, zot ti konpran ki apel enn rasoul, enn profet. Zot ti ena sa konsep, setadir la, iman finn koumans rant dan bann la zot leker. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li finn rantre aster, so samo ti pe ale, sakenn ti pe rod trap larenn samo la, setadir pou dir, "Ya Rasoul," zot pe invit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, antouziasme. "Ya Rasoul, vini, vini kot mwa." Sakenn, kouma dir, pe invit li. E la, li montre nou sa, seki nou apel lwayote, sinserite, zenerozite de bann Ansar. Kan zot ti pe invit li, zot pe invit li sinserman. E finalman, Rasoul sallam finn demande kisannla ki ena depi Banu Najjar. Banu Najjar, se enn klan, setadir enn ti tribi. E ladan mem, Rasoul sallam, enn parmi so bann gran dadi, savedir Abu Talib, Abdul Muttalib, setadir Rasoul sallam so dada, Abdul Muttalib so mama. Abdul Muttalib so mama, se enn madam de Madina. Nou ti fer listwar la, koumansman. Dan bann premie edision, zot pou retrouv li. Se ki li finn fer, li ti enn madam dan Madina, li res dan Madina, li mor dan Madina tou li, sa, li ti apel Salma. Me selman, nou ti dir, Abdul Muttalib, li, li ti ne dan Madina. Apre sa, li finn ale, so tchatcha ti vini, ti pran li, apre ti amenn li Makka. Donk, Rasoul, nou ti dir, bann Arab, zot, sirtou sa lepok laba la, zot ti konn zot zenealozi. Savedir, sa enn fami ar mwa, lor mo sinkiem grandada, siziem grandada, e zot ti gard sa familial la. Parey kouma zordi, fer kouma dir, mo dir, mo ena enn kouzin. Normalman, mo kouzin, mo pran li ase pros avek mwa. Donk, pou zot, sa siziem, kan nou pe koz sa, kouzin ki vinn siziem, oubien kouzinn ki vinn depi siziem dada, et cetera la, li ti parey kouma sa kouzin ki nou ena pros la. Li ti bien, bien pros avek zot. Donk, Rasoul, li pe demande li, sa bann fami ki li ti ena la ankor, e Rasoul, li, kan li rant dan Madina, li ti pe rekonet, kouma nou dir, inpe vagman, pa, on va dir, avek detay, me vagman, savedir, la 6 an ki li ti vini, savedir plis ki 45 bann ane ki apre li pe revinn dan Madinatul Munawwara. Savedir kan li ti vinn la mem, kan li ti retourne, so mama ti intikal. Donk, nou gagn tou sa bann listwar la ki vedir rezwenn ansam la. Rasoul pe demande ki bann fami ki li ena. Donk, fami ki pli pros avek li, se Abu Ayyub al-Ansari. Donk, Abu Ayyub al-Ansari, li ti ena lakaz letaz li. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, vi ki ti ena toulezour, ena efervesans, savedir, bann Ansar, bann la zot tou zot kontan, zot extra anvi vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ti ena de dimoun, trwa dimoun, toulezour ti pe vinn kelke dimoun, oubien mem plis, ti pe vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ti pou deranz li, ki li finn fer? Li ek so madam, ek so fami, li finn mont lao lor letaz, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir ti ena Rasoul si, apre sa, kouma dir, so bann fami finn vinn zwenn li, Rasoul finn res anba. La, ki'nn arive, apre sa, apre kelke zour, dan lanwit, li mazine, li pe koz avek so madam aswar, Abu Ayyub al-Ansari, radiyallahu anhu, li al mazine ki Rasoul sallam anba li, kouma dir, enn be adab pou li, kouma dir la. Donk, li pe dir so madam koumsa, "E, profet anba nou. Profet anba nou." La ki'nn arive, li, li finn dormi, on va dir, dan enn kwin lasam la net, kouma dir, pou ki pena Rasoul sallam anba li, so madam si finn dormi dan enn lot kwin net, dan enn extremite. Mintnan ki'nn arive, enn zour, savedir kan li avek so madam, zot pe ena enn resipian delo, sa resipian la finn kase, mazine, lao la. Aster mazine, sa lepok la, pa ti ena dal sa. Pa ti ena dal, pa ti ena marb, pa ti ena moket, pa ti ena nanye. Savedir ki'nn arive, nou pa kone avek ki bann kiksoz ki vedir zot leta ti ete, me selman li koule. Donk, li ek so madam ki zot fer, zot pas lanwit net, ki pou fer, pou souye, pou ki vedir sa, atansion, kan pe dormi, koumans gagn gout gout delo tom lor li. E trwaziem insidan, se ki toulezour, seki li ti pe fer, li, Abu Ayyub al-Ansari, li ti pe prepar manze pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li prepar manze net pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so fami. Li pa manze li ek so fami. Li donn bann-la net manze net, kan zot fini manze, apre sa, seki reste, zot pou manze. Dayer, Rasoul sallam pa ti manz, Rasoul sallam pa ti enn, kouma nou dir, enn gran manzer. Savedir, li ti pe manz boukou. Rasoul sallam zame ti pe manz boukou, li. E kan li pe pran lasiet la, li pe al la, li demann bann-la touletan, kot Rasoul sallam finn manze. Sa plas kot Rasoul sallam finn manze la, li ki ti pe fer li, li ti pe pran sa, li ti pe manz depi dan sa plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn manze la. Enn zour, letan li finn prepar manze pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa zour la, li trouv manze inn res parey kouma li ete, personn pa finn manze. Li pe demann madam, ha, li koumans gagn traka aster. Li dir madam, ha, ki'nn arive? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa kontan manze la? Donk, Rasoul sallam kan finn zwenn li la, Rasoul sallam dir koumsa, ena lay ladan. E bann malaika, zot pa kontan sa loder ki apel lay la. Savedir, Rasoul sallam, li ti abitie koz avek bann malaika, Jibril alayhi salam, ouswa mem parfwa bann lezot anz. E bann-la zot, e Rasoul sallam finn defann enn dimoun kan li manz lay pou li pa vinn mazik. Kifer? Parski tou kiksoz, sa bann kiksoz la, li deranz, dan masjid, se enn plas kot nou ena boukou bann anz. Savedir, sa kiksoz la, li pou deranz bann malaika. Akoz sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn defann sa. Mintnan, apre sa, nou ti ena ayat Koran konsernan hijra ki finn desann. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li finn repros, ti ena enn parti bann mizilman ki inn res dan Makka, bien tigit selman. Ki zot finn fer zot, zot inn kasiet zot Lislam. Apre sa, zot pa finn prezant zot, la, Allah Ta'ala finn desann ayat Koran dan soura An-Nisa, ki hijra, li obligatwar. Allah Ta'ala mansione, ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. Donk, Allah Ta'ala pe dir koumsa, selwi ki fer hijra, li pou trouv enn later ki bien larz, et cetera. Savedir kote rizik, tou bann zafer. E Allah Ta'ala dir, ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. Me selwi ki finn fer hijra ver Allah subhanahu wa ta'ala e omilie semin, li finn gagn, lamor finn zwenn li. Donk, la, nou ena plizier kategori dimoun. Nou ena enn kategori dimoun, mizilman, ki zot, zot finn fer hijra. Zot gagn zot rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena enn bann ki feb. Par exanp, nou ti dir bann esklav. Par exanp, nou ti mansionn Ibn Ayyash. Nou ti ena Ayyash, apre sa, nou ti ena Ibn Abbas. Ibn Abbas ti ankor zanfan sa lepok la. E Ibn Abbas, li, li dir, Allah Ta'ala par devan sa Koran, Allah dir koumsa, إلا المستضعفين, exsepte bann ki feb. Allah Ta'ala finn met enn exsepsion. Savedir, bann ki pa finn fer hijra, zot ti ena kapasite, akoz petet swa zot rises dan Makka, ouswa, savedir, bann lezot zafer. Donk, zot pe andire la, parski la, zot pa pou kapav fer namaz. Boukou kiksoz, zot pa pou kapav pratik din la. E si bann la, zot kone, bann moushrik Makka, zot kone ki bann la pe pratik din, zot pou pini bann la. E ena mem, par exanp, Imam Qurtubi, li dir koumsa, ena mem petet ki zot finn retourn dan koufr, parski, savedir, akoz sa persekision ki zot finn gagn la, li insiportab. Mintnan, ti ena enn dimoun ki ti apel Jundub ibn Damra. Jundub ibn Damra, ki ti ete li, li ti enn aveg. Li ti enn aveg, li ti anvi fer hijra, me selman, vi ki, savedir, so kondision ki ete, li aveg, li pena personn pou kapav amenn li, e savedir sa lepok la, pou bizin ena enn montir, pou bizin ena enn ti kas, kouma dir, pou vwayaze, pou pran pou provizyon, sa bann zafer la. Savedir li pa ti ena sa bann fasilite, sirtou kiksoz ki pli soz, li ti aveg. Donk, li ki li finn fer, li, malgre dan sa leta la, li aveg, li pena personn pou amenn li, li dir, "Mo pou fer hijra." Li finn sorti, li finn dir bann la, nek pran li, nek vir li dan direksion Madina, mazinn li dan Makka la. Li finn sorti, li finn ale. Apre sa, e li ti bien malad. Li finn ariv kot Tan'im, savedir kot seki nou apel azordi zour Masjid Aisha, radiyallahu anha. Donk, ki li finn fer, laba li finn tonbe, e li pe dir, li finn pran so lame drwat, li met lor so lame gos, li dir koumsa, "O Allah, mo pe fer bay'a avek sa," enn lame la, koumadir, reprezant lame Rasoul sallam, li pa finn kapav al avek li laba. E li finn mor koumsa mem. E bann sahaba pe dir koumsa zot ti pe sagrin, zot pe koumsa li pa finn gagn so rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala mansione, li afirme ki li finn gagn so rekonpans. Savedir, pou li la, tou bann, nou ena de kategori dimoun nou finn dir, nou ena enn ka ki zot anvi fer hijra, me selman zot pena kapasite. Par exanp, Ibn Abbas, li ti ankor tipti, ti ena li, ti ena so mama. Zot ti aksepte Lislam. Zot pa finn kapav, pa ti kapav fer hijra. Mintnan, nou ena enn deziem kategori dimoun, kot, kan malaika, par exanp, dan lager Badr, sa bann dimoun la, savedir zot finn kontign gard zot iman, savedir nou pe gagn 2 an apre, zot finn kasiet zot iman, kan malaika finn vini, pe vinn pran zot lavi, savedir zot finn mor dan kote kafir. Zot bann mizilman, zot finn aksepte Lislam. E ti ena bann let ki ti pe ale ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek sa bann ki finn aksepte Lislam la. Donk, Rasoul ti avoy zot, ti fer avoy zot sa ayat Koran la. Donk, bann la zot dan lager Badr ki'nn arive, kouma dan tafsir, ena nou pou get tafsir ayat la, dan soura 4, ayat 100. Li dir, savedir kan bann sahaba zot, zot pe tir kout fles, zot pa pou kone zot kisannla ki, parski bann la zot iman si ti kasiet. Bann la pa pou kone, zot pe panse tou kafir la. E zot, zot finn vini, zot, avek degou. Zot pa vinn pou lager avek bann sahaba. Dayer, zot, zot inn aksepte Lislam. Me selman, vi ki zot pa ti dan bon kan, zot pa ti dan kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot, dan fason zot pe lager, malgre ki zot pe kasiet lekor, zot inn vinn fizikman pou lager kont Rasoul sallam. Donk, savedir bann, ouswa ena ki finn gagn kout lepe, ouswa finn gagn kout zavelo. Donk, zot finn mor. Letan malaika pe pran zot lavi, pe demann zot koumsa, be kifer zot dan sa leta la? Savedir, zot pa sipoze dan sa kan la, zot sipoze dan kan lot kote. Savedir, zot finn mor avek enn gran pese. Savedir, ki sa gran pese la, se ki zot pa finn fer hijra. E valer aktiel, sa lepok la, hijra li ti obligatwar lor tou bann abitan Makka, e sirtou ki ena kapasite, seki finn amenn iman. Zot, zot pa finn amenn, zot finn amenn iman, zot ti ena enn bann, savedir ki nou dir ki ti ena kapasite pou fer hijra, e zot pa finn fer hijra. E apre sa, par devan, sa obligasion pou fer hijra depi Makka la finn et abroze. Li finn et abroze, se kan? Se kan bann mizilman, zot, zot finn konkerir Makka. Savedir Makka ki ti ete la, valer aktiel, o komansman, li ti enn Darul Kufr, li ti enn Darul Shirk, li ti enn plas kot bann la ti pe fer kufr, savedir bann kafir ki ti pe reste, shirk ti pe pratike. Me, kan mizilman, on va dir, finn fer viktwar, lerla mem ki'nn arive, bann la finn kraz tou idol, savedir bann la finn pirifie Makka, finn pirifie Kaaba, e apartir la, savedir la, seki nou apel sa lalwa hijra la, finn ferme. Savedir, donk, nou ena hijra pou enn pei, pou al lezot pei. Donk, nou gagn par exanp, Imam Qurtubi, kan li pe koz, kan li pe fer tafsir sa ayat Koran la, zot chek li, zot pou gagn li, li dir, hijra, li diviz an de parti. Donk, nou ena hijra al-harab, apre nou ena hijra at-talab. Harab ki vedir, se nou pe sove. Harab vedir nou pe sove. Donk, li dir, par exanp, enn dimoun, li pe sove depi min darul harb ila darul islam, depi enn plas kot ena lager, parey kouma dan Makka, zot an ger perpetiel, permanan, kont bann mizilman, bann seki ena iman, pou vinn ver darul islam. Deziem, min khuruj min ardil bid'a. Se nou pe sorti dan enn later kot inovasion. Bann la finn falsifie din Lislam. Bann la pe pratik din Islam, me selman enn lot kalite, pa parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa dapre Koran, pa dapre hadith. Sa nou gagn enn lot kalite hijra. Trwaziem, nou gagn khuruj min ardin ghalaba alayha haramun. Donk, nou gagn, nou dan enn landrwa kot nou ena boukou bann fahisha, bann koripsion, ki finn fane boukou haram, kouma nou dir, partou. E la, li bon nou konpran zafer. Bann savan dir koumsa, kan to dan enn lanvironnman sal, ena de zafer ladan. Nimero 1, si to santi twa for, to iman for, to pou kapav fer fas a sa lanvironnman la, to res ladan, to esey sanz lanvironnman la. Si to pa kapav, ki to fer? Savedir, kouma nou dir, lanvironnman la pou detenn lor twa, savedir li pou ena lefe lor twa, to kit lanvironnman la, to ale. Enn sinp exanp, nou gagn sa dimoun ki ti fer krim. Ti touy 99 dimoun. Apre sa, li ti al get enn monper, enn rabin. Rabin la dir koumsa, be pena pardon pou twa, to'nn touy 99 dimoun. E li, li pe rod pardon, li touy li si fer 100 dimoun. Apre sa, ki finn arive? Li finn al zwenn enn lot dimoun, pi enn lot rabin ankor, me selman lot rabin la ti ena sazes, ti ena konesans. Rabin la dir li koumsa, to bizin kit to landrwa, to lanvironnman pa bon. Ale, ale. Savedir li pe fer hijra parey la, li pe ale. E kan li pe ale, omilie semin, li finn mor, bann malaika ki finn fer, Allah Taala, nou ena malaikatur rahma avek malaikatul azab. Nou ena de kalite bann anz ki tir lavi dimoun. Toulede finn desann pou pran so lavi. E gagn enn ti diskision ant sa de anz la. Parski li, anz, malaikatur rahma dir koumsa, be, li finn fer tawba dernie ler, li finn aksepte din Allah subhanahu wa taala. Malaikatul azab dir koumsa, pandan tout long so lavi, li ti enn move dimoun. Allah Taala desann enn trwaziem anz. Trwaziem anz la dir koumsa, Allah subhanahu wa taala finn donn zot lord pou mizire depi distans kot li ti ete, pou al distans sa later kot li pe ale, kot ena bann bon dimoun laba la. Li dir, si distans laba la pli pre, savedir malaikatur rahma pou pran so lavi. Si li pli mwins, savedir malaikatul azab pou pran so lavi. E definitivman, kan zot mizire, se malaikatur rahma ki finn pran so lavi. E lot ankor, se al-firaru min al-adhiya, adhiyatul badan. Se enn dimoun, li, par exanp, li pe gagn persekision. Bann la pe tortir li akoz so din. Savedir li kit sa landrwa la, li ale. Nou ena, par exanp, khawfun min al-marad. Par exanp, dan enn landrwa, dan enn pei, kot nou ena lepidemi ki'nn fane dan pei la, savedir sa osi parey, nou kit pei la, nou ale, me selman, avan ki sa fane, hein, avan ki lepidemi la, li rant dan pei la. Ou, se parski nou ena hadith, nou kone la coronavirus, et cetera. Nou trouv boukou bann hadith lor WhatsApp, kot Rasul dir koumsa, si to dan enn landrwa oubien enn pei kot ena waba, savedir kot ena lepidemi, si li finn fini fane, savedir to pa gagn drwa ni sorti ale, se to bizin res dan pei la. E nou ena osi al-khawf min al-adhiyatul fil mal. Enn dimoun li per, savedir ki bann la, zot pou kokin li, zot pou pran so rises. E la, li bon nou aret enn ti, nou fer enn ti parantez konsernan Lespagn, Andalous. Savedir finn ariv sa laba. Kot, kan ti ena Isabella avek Ferdinand, zot finn konkerir. Savedir, zot finn pran Lespagn, Lespagn, dernie landrwa, se Granada ki finn tonbe. La ki zot finn fer, dan lespas 100 bann lane, zot finn eliminn mousalman. Savedir, zot finn bat bann la, zot finn tortir bann la. Sa, nou pou gagn tou sa bann kalite hijra, nou pou gagn enn sel kout ladan. Zot finn fors bann mizilman pou manz pork, mizilman pa ti gagn drwa koz arab, mizilman pa gagn drwa met thawb, linz islamik. Donk, tou sa bann zafer la, finn, ena lerla nou pou trouv ki bann savan, zot finn ekrir, ena bann liv, tou sa la ki finn ekrir konsernan Suqut al-Andalus. Donk, nou demann Allah Taala met konpreansion dan nou leker. Demin, inshallah, nou pou al gete premie kiksoz, ki premie kiksoz ki Rasul sallam finn fer kan li finn rant dan Madinatul Munawwara. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.